Hey, blessed morning, kakailan. Welcome to the YouTube channel tayo. And I just started nga i-news dagiti manan to fill up dagiti videos tayo and separate dagiti nga videos for the purpose nga it will just meet. It will just accomplish nga additional iti panakataraon iti spiritual nga kasapulan tayo. So these are just guides, these are just help, these are just tools. Tapno umununag ti pamati tayo, mapaparigtaan tayo ti pamati tayo, and I hope ma-appreciate yun dagiti nga pages tayo. Dijay malaksi, dijay Facebook, ada dagiti pages tayo pa dijay nga indrugik matan, nga kakargaan dagay. And at the same time, diti YouTube matan, which I already started manan nga it will be a topical nga series tayo concerning iti daytoy issues tayo iti panahon tayo. Ita tayo iti series tayo iti YouTube channel tayo kat ito'y 1 Timothy chapter 4. Kinagpaiso na napintas na iti 1 Timothy nga ito'y gapusta kunada. This is a pastoral letter, surat kadag iti ministro iti Dios. Especially di tiyempo ni Pablo nga ni pastor nga Timothy tinaisuratan na, and this is the last dagiti ti maysa second to the last letter ni Apostol Pablo to encourage dagiti sumaruno nga manghandle iti trabaho nga ibati ni Apostol Pablo. Amon Apostol Pablo nga dayto yung tilas nga panakaibalo na, and later on malpas iti dayto nga panaka later on somewhere along dati sumaruno aldaw amuna nga alan ipalubos ti Apo nga alandan iti biag na. So after manung death threats, after manung panaka survival iti panangpatay kanya na, daytoy amunan nga daytoy tilasan. And isagsagana na ni Timothy nga isunan ti magsublat dagiti ti sumarsaruno nga generational leaders that will take charge iti trabaho ti Dios nga naibati kan maibati nga manghandle iti narugrugian da Apostol Pablo. And iti napintas jay uray kada tayo itatanga panahon. This is much needful karkaro iti amu tayo nga sitwasyon tayo itatanga panahon. So welcome kakalyan iti panaga-aral tayo iti daytoy libro iti 1 Timothy chapter 4 and adatoy verse 2. Kunana jay, speaking lies in hypocrisy, having their conscience seared with a hot iron. So this is a warning, magapu iti Santo Espiritu. A warning that was revealed to the Apostle Paul concerning iti spiritual nga estado dagiti anak ti Apo iti dayti panahon tayo. Nga aywanan nyo iti spiritual nga biyag gapus ta umadu and expectaran nyo nga umadu dagiti palso nga mga kasawa nga pagtagadanda kayo, pagkwartanda kayo, alaanda kung ibusun dati kwartayo tapno lang pagnegosyoan da iti sa Diyos. Tinadagsan ni jay kunana pa jay mangi kasabada iti doktrina kan sursuro nga makapatrak nga kaya tiwa dengdengan nagmayat nga dengdengan na actually awan iti pundasyon na iti sao iti Diyos. Pagdangan di verse 2, siputan nyo pa igapusta agulbud da kada kayo. Agulbud da agusaran dati kinaulbud na kunada kat isuda kat adipan iti Diyos nam ti kinagpaisuan da ipokorito da gitoy iti panggap da kat kwarta. Pagkwarta taanda kayo kat ibusenda iti kwartayo in the name ni Jesus, in the name iti Dios, in the name iti blessing, in the name of prosperity, and in the name of health. They will cheat you and they will kutuan da kayo kaslada kuto nga iba ibusenda amin nga resources you ingana mapna da awan tibabain da hipokrito dagiti nga data. Tinadagsan da gito'y, kuna na Apostol Pablo, ipokrito da gapustaw susaran dati sa ti Diyos, tapno
pagkwartaan da kayo. And this is what is happening right now. Haan mat nga dakas iti social media, but try to look iti ado nga social media dagiti preachers nga sikat. At akal iti sikat nga preachers tata. Could you see iti makita yu kadi iti method kan kanay nga ipagbagana. Itadyo iti kwartayo tapno bindisyon anda kayo iti Diyos. Maminupat, maminlima nga itad na rita. By manipulation, by cheating people in the name of blessing, and by cheating people in the name of prosperity, siyempre ti tao sino ti kahit nangahanga manglakam iti bindisyon ni Diyos. Nga ti panakawat iti tao, they were taught to give tapno iti Diyos kat maobliga nga mangitid 4 times, 5 times, 6 times, nga isubli iti Diyos dagi intada, nagbaling kas lang nga bangkuan iti Diyos. Could you see how this is happening iti dati panahon tayo? And yet, people love dagiti nga tao. There is another preacher nga ako na tayo nga sikasikat nga may isang mega preacher nga Amerikano. Nga ti message na lang kat message of love. He doesn't preach about sin. He doesn't preach about God's judgment. He doesn't preach about God's justice, God's wrath. He doesn't preach about iti ko natin nga, he doesn't expose iti error. Kanya na lang kat love, we need to love one another. God loves you, God loves you. Nga mong panindi ay. Iso nga do, no kita ante ti audience, apo na gado, iti ag-flop in, iti church na, iti Domingo. Ngam no kita ante ti minsay na. It is just a message that is cheating people. Nga hanang ibagbaga ti gusto nga istano dati sa wana ti Diyos. No may isa ka nga doktor, kataday ti pasyente, grabin nga sakit iti ada kanya na. And damaganda ka, doktor, anya ka diti sakit ko. Apay nga kasya. And yet, kung iti sa ti Diyos, kung iti sa ti Apo, anya ti sakit na. Hanang ibaga di sakit na. Hanang ibaga tagpaiso. Ti panakamu na, ti kanya na kat madi. Madi na nga masaktan. Madi na nga baka agsangit kan ma-depress. So ti kastanaan, okay ka lang. Awan ti problema bro, just think positive. Do you think honest di doktor nga dihay? Do you think di doktor nga dihay kat honest isuna? Aday ba ka na kayo? Ulbud di doktor nga dihay. Ulbud dihay. So nga na ito nga tsimpo, iti na ito nga panawan, masapul na maawatan tayo. Nga when it comes iti ko na tayo, when it comes iti na ito nga panawan, we need to be discerning. Kung na iti may isa nga nalatak na preacher, tidakkel nga problema iti panawon tayo data, kat ito napukaw iti tao tata ti discerning mind concerning iti truth. Iti tao tata kat ti kayat na lang adengdengan kat dagi makay ayo tila payag na, and he doesn't really want to listen iti sa Diyos. No aday ti mang tama iti bagina, lumaban iso na di preacher, kat agwalwalwala, tatatatatatataul ita. He doesn't like it. That is the condition iti tao ti panawan to data. People loves preaching, but preaching that does not haan nga mang tama kanyada, haan nga mang kuritar kanyada, manidadagay. Ti kayat na lang nga preaching. Good blessing, prosperity, health, how to be rich, how to have a good relationship. Dagay minor issues lang. They don't like to hear ti minsay ti apoy, ti impyerno. Handa kayat daging minsay. And watch out, my friend. Kung nati sa ti apo, iti konsensyada, handa pa'y mabainan, tararamidan da. Imbis nga agbain da tararamidan da taluklukon da iti tao, handa pa'y agbainan. Gapusta, kasla iti maysa nga nasinit, nagpiglat di ko na nga seared with a hot iron. Maysa nga dusa nga raramidan da di at malada iti landok, ibabad da dyan iti forged da tapnoag.
Tapno numalpas nga aglablabag agbugbugang di landok isinit da tao. Kat numalpas nga nasinit di ay kudil nga di ay maisinit di ay grabe nga agpiklat di agimbag di ay kudil ng agpiglat lang nan. Awanon di nerves di ay natayon di nerves awanon timarik na di ay kudil nga piglat tanatay di nerves na piglat lang nan di ay because natay di skin nga dati nerves na nga pinatay di jay landok nga di ay. Kuna ni Apostol Pablo, kas di ti estado dagiti nga tao ti konsensyada. Natay, napiglatan ti konsensyada. Handa nga agbain, handa nga panunutan iti concern ti anak yo. Handa nga panunutan ti kararwa dagiti sumarsano, ti panunutan dalang kat ti bulsayo, ti panunutan dalang kat palakpakan nyo isuna, ti panunutan dalang kat good reputation na kanayon. Madida kanu iti laban, madida kanu ti dibusyo, iti baka masaktan da, baka maofindar da, madida di jay. Awan babain da, ti aralamidan da. Haandan nga nagbalin nga adipon ti Diyos, nagbalindan nga adipon iti palakpak kan kwarta etc. Kinmalyo ti baindan, nagpiglat ti baindangan ng makarik na iti bain ti sanganan ti Diyos. Kababain. My friend, it's time to wake up. It's time to see the truth concerning these matters. Watch out. Kapusta, baka may saka nga umadayo nga agbaling nga biktimada. Watch out.